Tēvita, vahe 1, veesi 3 ki he 9, kole muʻa ke u lau atu ki he fā tau. ʻA ia pē ʻe lau ʻa e folofola. Tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻOtua manavaʻofa lahi ia. Pea ko ʻene fokotuʻu ʻa Sīsū mei he mate, ko ʻene foaki mai ia maʻatautolu ha moʻui ʻoku foʻou, mo ha fakatuʻamelie ʻoku moʻui mo tuʻuloa. Kuo tokonaki ʻe he ʻOtua maʻamoutolu ha koloa ʻi he langi, he ko e feituʻu ia ʻe ʻikai ke popo, pe maumau, pe molea. ʻOku mou tui kimoutolu ki he ʻOtua, pea ʻe maluʻi ʻaki hono māfimafi kimoutolu ʻo aʻu ki he ʻaho fakamui. ʻE toki fakakakato ai homou fakamoʻui ʻo fakatatau ki he fokotuʻutuʻu ʻoku talu pē mei muʻa. Ka neongo kuo pau ke mou fepaki mo ha ngaahi faingataʻa, ka te mou fiefia ʻi he ʻaho ko ia. ʻE toki hangē ai hoʻomou tui ko ha koula kuo sivi ʻaki ha afi. Pea ka hili leva hoʻomou faingataʻaʻia ko ia, ʻe toki hā mahino mai ai, mahuʻinga ange